Фӕндаггон змӕлды ӕдасдзинады къамисӕн уыд ӕмбырд. Разамынд ын лӕвӕрдта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерлан. Архайдтой дзы мидхъуыддӕгты министрады, Дзӕуджыхъӕуы разамынды кусджытӕ, администрацийы уӕнгтӕ ӕмӕ паддзахадон автоинспекцийы минӕвӕрттӕ. Горӕты фӕндӕгтыл ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынӕн цавӕр мадзӕлттӕ сарӕзтой, уый тыххӕй радзырдта Фӕрниаты Тамерлан. Егъау цалцӕггӕнӕн куыстытӕ скодтой ацы аз фӕндӕгты уӕлцъар раивыны тыххӕй. Уыимӕ ма сифтонг кодтой ӕмбӕлгӕ бынӕтты фӕндаггон змӕлды нысантӕ дӕр ӕмӕ светофортӕ. Цы бӕлӕстӕ сӕ ӕмбӕрзынц, уыдоны къалиутӕ сӕрмагонд службӕтӕ алы ран дӕр ӕрцыбыртӕ кодтой. Ахӕм куыстытӕ горӕты администраци кӕны паддзахадон автоинспекциимӕ. Уый тыххӕй сын Фӕрниаты Тамерлан загъта бузныджы ныхӕстӕ. Фӕндаггон змӕлдмӕ сӕ цӕст чи дары, уыдон радзырдтой Дзӕуджыхъӕуы фӕндаггон змӕлды уавӕры тыххӕй. Сӕ хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ ацы аз горӕты ӕрцыд 300 фӕндаггон фыдбылызӕй фылдӕр, 11 адӕймаджы дзы фӕмард. Ис бынӕттӕ, аваритӕ фылдӕр кӕм цӕуы, ахӕмтӕ. Уыцы рӕтты хъуыддаг хуыздӕрырдӕм куыд аивӕн ис, уый тыххӕй ӕмбырды ӕрныхас кодтой. Архайджытӕ фӕнысан кодтой, социалон рекламӕ дӕр парахат кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Уазӕлтты тыххӕй бырынцъаг кӕй у фӕндӕгтыл, уый тыххӕй Дзӕуджыхъӕуы администраци хъуамӕ баххӕст кӕна ӕдасдзинады домӕнтӕ. Ныридӕгӕн балхӕдтой 100 тоннӕйы цӕхӕмхӕццӕ змис. Финансирование у нас идет в полной мере. И на порядка 600 миллионов мы в этом году на дороги потратили. Это и федеральный, и местный бюджет, и республиканский. Конечно, замечания от вас есть. Конечно, проблем, может быть, стало меньше, но они тем не менее есть.